Բայց զարմանալի ձայն մը կը հնչէ օտար տեղերէն, որ կ'ըսէ. «Աստուած մեր առաջնորդն է, սէրը մեր ճանապարհը, հաւատքը մեր զէնքն է»։ Սա խօսք է, որ պէտք է շուարեցնէ զիս, քեզ եւ բոլորս։ Ո՞ր պահուն դարձանք այնպիսի հոգեւոր ժողովուրդ, որ մեր վարչապետը այլեւս աւելի ճշմարիտ քարոզող կը դառնայ, քան սրբազանը կամ վեհափառը։ Եւ երբ վարչապետը կը նշէ, թէ նոր սահմանադրութիւն պէտք է ըլլայ հիմնուած քրիստոնէական արժէքներու վրայ, եպիսկոպոս մը կը ծաղրէ, կը կասկածի եւ կ'արհամարհէ։ Մինչդեռ պատմութիւնը ապացուցած է, որ օրինական եւ բարոյական համակարգեր, երբ զերծ են աստուածային մղումէն, կը դառնան անարդարութեան գործիք։ Ուրեմն,